So, good morning, good day sa inyong tanan no, sa mga kahunda click. So, atong na-notice no na i-appear na ang kwan. I-appear na change oil. So, gisiting niya siya sa atong gikwaan o kuno sa atong gikwaan aning motor. Gisiting siya kay kinahanglan gid daw na 1,000 lang kilometers magpa-change oil na ta. So nilampas man ta. Pagpatong sa 1,000 nigawas na ning change oil. So karon ta kay gayon gahapon ang gabi ni abot og 1,000 gahapon. O nya karon ta kay gayon adlaw ato na hindad-on dito sa kasa sa atong ikuan og motor. Ato na ipa-change oil kay gisiting na nidaan niya na abot og 1,000 ipa-change oil na to. Okay, ato na hindad-on dito para ilisdan o limpyo na pod na langis. So ato maninggi itong niaging adlaw ato maninggi drive test no? Drive test na to unsa ka kusog, unsa kay performance niya. Okay siya, okay ang performance. Atong yung gipabuyluhan, atong gipadagan og 100 kilometers per hour. So okay kayo no. So namatay karga ako rin ipaabot og 100. So okay gid siya. Wala ko'y karga to, ako lang isa niya, wala ko'y karga dre na mga gamit. So katong dagana mudagan na to mga 110 siguro. So okay kayo no. Okay ring ana ra gid tong dagan ta kusog na gid kay na dagana. So ato lang yung gate break in, gi-break in ato makina sa 100 kilometers per hour. So gi-break in ato no. Nya huma karon ato na ni pa-change oil. Change oil na nato, abot naman siya 1,000 kapin. So unsa na po yung advice ani itong mekaniko dito sa atong gikwaan og ngalig 2,000 na pod o 3,000 o na mag-change oil. So brato raman po ang change ang oil lang ni naraman so nga 100 siguro kapin. Atong dad-on dito no, atong i-vlog lang gyapon nato para makita ninyo. Okay, natakaron diri sa dealer outlet no sa atong gikwara ning motor. So ato na ni pa-change oil dire. So nakapalit lang ta og Honda oil 0.8 liters sa kantidad na 300 kapin. So Honda oil lang ato ang paliton kay mao may match sa atong motor kay Honda man atong motor. So diri lang sa ta magpa-change oil kay libre pa man ang libor ani kay pasok pa man siya sa warranty. So sunod siguro kita na lang siguro yung mga mag-change oil na dali ra pud kayo o kung natay time. So dili ra ko to, please like and subscribe. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Afternoon, we lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna